Musar lang themkhat sei tin na, Pastor lang. Aban le, Pastor lang sei jou tin tah le, Hilkhot Shabbat sei pau chu. Khala sei pau chu, Hilkhot Shabbat jong hin tin, chujongle, Tefillah dinga kigotna chungchang na. Kivon dan chungchang neokhat sei u te na. Parashat Yitro, Yitro lo, Parashat Beshalach. Mishpatim, Mishpatim, Mishpatim. Parashat Mishpatim. ואלה משפטים אשר תשים לפניהם ti. Parashat Mishpatim a hung kipat Hapta masa parasha chu, Parashat Yitro a Torah in akisan uva, Torah in kisan uva, in kisan jou jou uva. Mishpatim a kipan pai ta chu, dan le mol ho, Torah in akisan uva hita le, dan le mol ho hin, ein pe pai u ta chu. Ahile, ipi ti tai, hiche dan le mol ho hin namasang uva kahin koi pe ti chu. הרבה חוקים ומשפטים נלמדים מהפרשה הזאת. I ga vetna hi ahile, hiche tuchung parasha a kona thil tamtah ahung lhun ding parasha isim a le, dan le mol tamtah kisil ahi chu. Na le, iti sei dam, adan le mol ho jouse jong hi thil neocha cha umlou ahi chu. Dan le mol khat seh seh peh jong, iti sei dam, maseh khat lou a le, lekhabu lhing seh seh na kisundoh kit ahi chu. Hichan a chu giltheina tuchung parasha dan le mol ho. Masechet Nezikin, Masechet Nedarim, dimset, iti sei dam, Masechtot, lekhabu jat nam khat. Tuchung parasha chungchang seh seh ahi na. Tuchung parasha halakha khat seh seh hilchetna dinga Masechet lhing seh seh na, um ahi chu, Talmud a khun. Ahipoi le chu jouse lah chu khat seh seh vet diu ahi na. Ipi asei ai, parasha sunga, כי תצא אש ומצאה קוצים, ונאכל גדיש, או הקמה, או השדה שלם, ישלם המעביר את המאעברה. Itiham khat mei hung koudoh hen lang. Na, iti sei ding ham. Ling ho hin kapan tale. Ling ho hin kapan a kona mei ho hung hatdoh ta hen lang. Mei ho hung hatdoh a kona chu, lou a changphal kikan ho hin kachai ta hen lang hile. Amei ana ti pan pa chun, akah sehna kona, iti sei dam, akichai ho jouse na, ana kah seh ho jouse, aman abon kia ape ding ti chu. Hiche dan chu sim, ijil u chu na le. Mi khat chun mei ahal pat na hi a le akivet tup ngai chu. Itiham khat na mei pa chu, aval a hung kahdoh kha a, ahal nom pa chu, ipi ham ahal nom pa chu. Hiche ling le khao ho ahal nom chu, na le, ahin ling le khao ho ahal na lam a chu, changphal ho gei gei hin kachai gam ta hen lang hile. Amei ti pa chun, abon a sah ding ti chu. Nakon a la pan thil nal tah khat eihil u chu. Ipi asei ai. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן ipi asei ai, מסכת בבא קמא, דף ס' עמוד א', רבי יוחנן ipi asei ai, אין פורעניות באה לעולם, אלא בזמן שהרשעים בעולם ti chu. Leiset chunga gentheina kiti phot phot leiset chunga hung um a le, koi jeh a ham ti heuvin ti chu, leiset chunga michonse tam nalai ahi ti vetsahna ahi ti chu. Achu, ipi asei ai, אם יש אנשים שעושים עבירות, מגיעות צרות ti chu. Chonset bol mi aum laise a, chonset bol mi aum laise, aum ta dungjui a, leiset chunga gotna um ahi ti chu. Ipi ti ai, ואינה מתחלת אלא, ahinla, ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים, שנאמר כי תצא אש, ahinla ipi thil kidang tah khat chu. Mei ahung kah pat na chu, ipi ahal nom u chu, ipi hai, akihal nom u chu, ling le khao ho chu, na le. Ahinla ipi ahin kah masat tai, thoi jong chu ahin kah na tai vang a, achu jou jou ahin kah masat pen chu ipi hai, ikhat ho, changphal kikan ho hi chu, na le. Chang kikan ho sese, chang tah a koi, at dinga koi ho, akhol ho jong, abon a ahin kah u chu. Ahinla tua koi, ipi hai sei nom u chu. Mei ahung kah pat teng tah le, Rasha'im ho got dinga Pathen in ahin sol ji ahi ti chu. Ahinla koi ahin kah kha ji ahi, Tzadikim ho ahin kah kha masat pen ji ahi ti chu. Hethem uvem. Ahi, Tzadikim ho ahin kah kha masat pen ji ahi ti chu. בזמן שקוצים מצויים, ולא מתחילת אלא מן הצדיקים שנאמר ונאכל גדיש. מה זה נאכל? שהגדיש הם הצדיקים כבר נאכלו תחילה. ולכאורה, Ahile, question doh thei ahi ti chu ahi. ולכאורה קשה, מה הצדיקים עשו, ipi abol u le tzadikim ho chun. Ipi bolset anei uva, למה הם נענשים ועוד בתחילה לפני הרשעים. Ibola, ipi bolkhel anei uva, tzadikim ho chu kigot tha jiu ham ti chu. Adeh deh a, tzadikim ho hi, rasha'im ho masanga kigot masa ji ahi. Leiset chunga vetna le, gotna hung masang le hin, tzadikim ho khet masat pen ji chu. Ba tzadikim ho khet masat jiu ahi. Ajeh chu tzadikim ho hi, rasha mi 10,000